Boleh. Ini aja deh. Wow. Mau mie rebus. Mau apa aja? Udah ambil nih, ambil ayo. Tuh, nggak ada itu pakai kertas nasi ini. Ayo, ambil secukupnya. Tadi ada piringnya. Pak, tolong Pak Lomsin, Pak. Piring sih. Ini punya siapa ini? Apa nih? Minado. Apa sih? Ini ada dua nih gue dapet. Piring. Oh, salah. Pincuk ya. Kayak ini ya. Pedes ya itu. Ya. Berdua dia berdua berdua berdua. Ah. Mau berdua kan sini. Beda bangun sana. Nah, sini berdua. Ini lu itu mie goreng nih. Yuk. Ini bos sini. Bos. Sosis, sosis. Bang, beli bang. Ini bang, bang. Lau nih bang. Enggak sini. Ada garpu nggak? Nggak ada. Itu tuh. Ayo sini bro. Nih, nih, nih. Sosisnya tuh, sosisnya. Udah, cukup nggak? Lagi. Nih tahu nih. Udah, udah. Kamera ready kamera. Kamera udah. Bang, lau nih bang. Bang Anggi. Lau nih. Tahu gitu. Banyak. Oh, ini enggak nah gitu. Coba bawa YouTube itu. Mama yang goreng. Ada mana aja? Acil. Yuk, lanjut. Goreng. Goreng, goreng. Ini mie goreng ini. Enggak, ini aja. Ini goreng kan? Ini mie goreng sama. Sama itu sama. Cuma dibagi udah dibagi lagi. Ini Teng, bagi gue ya. Ya makan. Ini sendiri anjir. Itu tang, sama Ya itu udah. tang. Nih. Dari sini. Habis ini pasti. Enggak ah. Baksonya ambil aja semua, gua nggak suka. Bakso gua nggak beli. Nah, siapa mau bakso? Sendoknya mana lagi? Bentar dulu, biar. Sumpit, sumpit. Boleh. Bang Acil mau mie goreng, mie kuah. Goreng. Mie goreng nih. Lu atu-atu piring lu sama gua tuh. Ini dua nih, Pak, berdua. Nih berdua nih. Udah tuh. Ini kita satu nampan berdua udah. Nah, udah. Romantis. Ini tangan. Mbak boleh, boleh. Nah. Nah, Oke, enak kan beli. Kurang sebenarnya. ini nih yang mau mie kuah nih. Dapat nambah. Terus masih ada apa, Teng? Weh, kilok guys, kilok. Pikiran aja lagi hati-hati. Aku nggak ngomong nih, udah. Lu berdua. Kurang nambah nih ya. Jangan banyak kan. Nggak tahu yang mana aja udah. Pakai aja udah. Ya, odol gua. Bau bangkut banget. Ini emang buat kita doang, Bang. Syarat ini mah. Orang mau bawa ini apa balai males. Dibokong begitu dari bawah. Mesti mulutnya nih. Udah habis semuanya. Cuma saja ya, ini namanya. Lu mie goreng ada yang makan nggak? Nih, porsi-porsi porter. Baik, mie nggak banyak. Apa? Jadi. Tahu bakso. Tahu bakso Bang Anggi. Ya, belum habis. Bang Anggi bawa apa? Nasi Kornet ya. Fancy. rendang. Ini harus protein ya. Nah, pedes ya. Ratingnya dari 1 sampai 8. Dulu lah. Daripada diomelin apa ya bang? Enggak, di rumah lu belum tentu bisa kayak gini cuy. Iya. Serius. Makan masing-masing ya kan. Kondangan aja yang segitu ramenya lu makan sendiri-sendiri. Agak repot sih bang kalau makan sendiri-sendiri. Suasananya beda. Makan sendiri nggak disuapin. Suasananya beda. Emang mau disuapin? Suapin bang. Takut. Orang mau nawarin. Ini kayak nantang lagi. Itu masih banyak. Apa? No. Banyak kan? Masih bang Anggi loh. Nah, Anjing nggak mau gemuk. Topik. Pak. Gitu. Nih. Lu ntar turun bawa galon lu. Makanan banyak. Enteng ngurtas ya. Ini carrier gua yang nggak berkurang itu. Bisa. Nesting semua ini di gua kompor. Apa? Nggak ada logistik kemarin. Ya gua air doang kemarin. Nanti balik kan kosong lu anteng lu. Air habis, logistik habis, coba enteng. Masih ada bang beras. Beras. Beras dibahkan aja udah. Teng, dihabisin teng. Hah? Dia habisin. Berasnya. Itu makanannya. Oh. Bahannya kemana? Bagian baru naik biasanya. Bang kita masih bisa beras nih. Mau beras nggak? Sayur. Oh. Gitu. Sayur. Ini barter bang air. Tapi sama itu ini nggak sama air. Kita barter sama air. Kita turun. Cukup lah. Ini mah nggak perlu banyak air biasanya. Terus bang. Terus. Oh, semangat. Nambah bang. Bang Topik. Tuh, terus aja. Ini lah perut gua. Iya, gua habis nih. Jadi itu Kalau udah cakap itu kalau nggak, ya, ntar ikut lagi jadi jalan. Lapar. Ini kuahnya bang. Hah? Nggak kuahnya. Lagi kering bang. Kalau ada kuahnya juga. Ngembang nggak? Ngembang nggak? Ya ngembang, ya ada airnya. Tapi jadi kayak cacing ini, Ini bengkak udah nih. cacing Arjuno. Yang gede-gede kayak apaan? Nah, kunyit tentunya satu. Lapar. Datang. Kemarin temen gua lapar marah-marah. Ngamuk. Inisialnya apa? Lapar ya kan, udah kedinginan, belum makan. Oke, wae bang. Iya, inisial aja di mana? Langsung aja. Langsung. Ada itu yang begitu, ada itu. Ada itu, ada. Yang mana tuh? Buset. Ada yang begitu. Ayo buru ah. Lapar gua. Makan, Bro. Kurang. Nambah tuh besar tuh satu meter tuh. Nambah lah. Mau? Lu jangan Ya, bilang habisin, gua nggak mau habisin, gua kelaparan. Enggak bang. Ini tua lu. Habisin. Iya. Yang pulang-pulang ntar bilang kurus gua diomelin. Seneng nanti di rumah makan 2 piring ah. Ntar kalau kukunya copot. Hah? Kalau kukunya copot, Gua capotin bang, gua cabut. Ini kedua tuh kukunya bang. Jangan ada ketiga kalinya kuku copot ya. Ini aku kok bikin cepet nggak tunggu abang. Tunggu. Wah, yang penting. Mana? Coba copotin bukunya. Tuh, nggak ada kukunya tuh. Kenapa? Karena berdua bang. Iya. Emang nggak ada kukunya? Ada. Sama itu sih Silpi tuh. Tadi Dia kan tukang bikin kuku. Tadi kan jelas nama. Nah, begini ini. Ya. Mantap ya puding kurma. Pedes ya lama-lama ya? Ya kan gue pasangin ranjau bang. Tadi gue pengen taruhin ranjau lagi, kata Bang Nanda jangan katanya. Lu ranjau mulu lu dibilang gitu. Tahu. Tahu tadi. Ternyata mau ditahu bang. Dia tuh tahu tadi. Taruhin. Mm. Oh, buset. Kalau dulu gua pernah ceritanya. Kemarin kan di nasi itu ditaruhin bang semua. Gua dulu pernah cerita nih, gua bawa jeruk ya kan. Jeruk, buah jeruk. Nggak ada yang makan. Ya, akhirnya gua punya tepung sisa banyak, jeruk gua tepungin, gua goreng pagi-pagi. Jadi apa tuh, Bang? Hah? Jadinya apa itu? Ya, belum ada yang bangun, gua udah bikin. Wah enak nih gorengan. Gorengan. Ini udah keren banget. Bala-bala gorengan ya kan. Melek mata, udah lapar bang, tuh ada di gorengan. Begitu dimakan, om jungkir balik bang. Setan lagi akhir, jeruk digoreng tepungin coba. Asem kali jeruknya. Kecut banget. Gak ada. Makannya nggak ada yang doyan. Gua bilang, ini gua tepungin pasti ada yang makan, nggak mungkin enggak. Bener. Begitu melek mata, wah ada gorengan guys. Iya. Dia makan, wah anjing laki-laki katanya. Langsung jungkir balik dia. Ini kecut banget ini jeruk apa ini? Jeruk tepungin. Jadi gua lupa ada cerita aja, jadi cerita apa, ya ada aja. Ya, lu kan double carrier ntar. Iya enak aja lu. Gantian lah. Iya lah. Lu Kemarin gua juga kayaknya ketemu enteng temen buat gua. turun. Habis digombalin tiba-tiba langsung meleleh tuh. Kemarin temen gua tuh satu. Saking melelehnya sampai kepleset. Sampai jatuh lu meleleh lu temen gua kemarin. Ada itu. Ada. Ada Ada. dua. Power udah ya. Menyaksikan. Bro. Tadi harus straight power. Gombalin tau langsung jatuh gedebrak. Wah. Gimana? Jantung ini. Nang amat tuh lu. Jantung 67 tuh. Senang banget dia ngeliat penderitaan orang lain. Normalnya berapa? Abangnya lucu lagi liatin aja wah jatuh. 78. Lu beli lagi. Nyeket ini nyeket. Tolong air. Nih. Ya kan dia di sini kan lu mau aja digoro-goroin lu. Ini gelas ternyata kayak singa doang yang gede, guys. Ada dalemannya. Tuh. Emang. Aneh aja. Gua keren mah gelas gede bener. Ada cekungan lagi. Gelas itu PMI. Buat naruh cupang kayaknya bagus ini. Edan. Ini belum habis Ki. Yang bang pedes. Gua nggak doyan pedes. Serius gua mah. Makanya gua orang baik gitu dan tidak sombong bang. Ya. Orang yang identik dengan pedes suka marah-marah. Megah. Ada temen gua gitu. Gue dengerin tuh. Doyan pedes pasti seneng marah. Langsung ada yang nyaut ya. Langsung ada yang nyaut. Goreng. Kempelak ini woi. Waduh. Goreng bobotnya udah habis. Mana habis? Yang lu kemana? Tadi kan dua. Yang bang. Ini belum habis. Ini terakhir. Ini belum habis. Udah habis apa? Pedes. Lu nggak ada yang pedes? Kenyang bego. Kan enak bego. Alhamdulillah. Habis. Gunung Praunya lagi galau, Cil, dia sedih dia, mendung. Pedas, kenapa aku jadi wangi-wangi? Kirim-kirim ke Novita mah yang ini aja. Makanannya. Udah ngiler ya? Yang foto-foto lu di sabana. Kan belum. Ada yang kabut-kabut rindu tuh. Ya. Oh, Tunjuk tuh kan lu. iya. Kita belum cyber chat nanti. Ini nih, ini duduk bertujuh. Itu cuci mulutnya tuh, pudingnya tuh. Ngenyangan dia. Dia dibilang katanya kalau nggak makan nasi nggak kenyang. Satunya sih nggak habis. Indonesia banget itu. Satu lagi tuh. Itu pada bego kan, kenyang mah. Lebih ke dikit aja. Gua mau ketawa tadi nggak jadi. Lapar galak kenyang. Lapar galak kenang bego. Nah, aku orang itu Pip. Nggak tahu. Aduh. Coba cek dong. Gimana tuh? Mana gelasnya? Lah, alhamdulillah. Ini target tercapai. Cacai. Aktivitas yang cepet kurus dong. Kalau login aplikasi ada poin-poin bisa cepet. Kamu udah kenyang? Berapa? Itulah. Kurang makan. Parkiran jam 4. Ayo, mana nih? Turun tower ya. Kasih, Be.